Oke guys, kembali lagi di channel Abal-Abal. Kali ini saya akan melatih burung apa ini namanya? Keket babi. Oh iya. Kita akan melatih burung keket. Gimana dia akan terbangnya? Jangan lupa subscribe terlebih dahulu. Karena satu subscribe itu adalah penyemangat hidup gue. Dia ngomong Jawa bro, orang apa orang kepena. Yuk hiburan. Oke, sip. Mulai.